Bayasong ang tini norok no emon koyekta wanama singja jib phunugan je aborok bai chung always no banchuwi tongna nango. Hello, ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok Facts channel. Norok oro buini sele juda Kokborok Facts saiman nai. Caterpillar. Moyong phagno naikhe hinke haima tongo je keboni nokol bukhnai no hawo khibiwi khiklai klangui thangka hai ungui tongo. Mo asuk kotor to ungya but mo normal yong fag ni selai onek bini buikhumu kebang unggo norok hai hinui chongka hinke bini gono buikhumu tongmani bagui maybe mo yong fag no tangka hinke bo touch no feel khlai manglak but ahia ang norok no sawi riwano bini buikhumu no kisa tangjaktei ungkhai no bo tangnai borok ni yago kaisa আঠা হাই মানৈ ইয়াকারই রিউ আঠা হাই মানৈ অনেক বিষ দঙ্গো যে তিনজন বরক মনুষ্যনো ফানো বুথারনানি ফান টঙ্গো আঠাও নরক যদি আমতি হাই ইয়ংফাক রকনো টাংজাকতৈ উঙ্গৈ থাংকা হিনকে লগি লগিনো ইয়াক সুদিতেই যদি ম ক্যাটারপিল্লার কেবনো কিসা ফানো ইয়াগো ওয়ারি রিকা হিনকে ডাক্তি no ডক্টর বাই সাক নাইজাকনা নাংনাই Haya hinke kisa warjakma bai warjaknai borok thui bo thangnani tongo. Dead stalker. Mo bo kaisa bichuni projati se simple ke nukjaknai mo bichu world ni jotoni selai khatarnak jibni bisingo kaisa. Walto joto borok munishu rok je bichu bai warjago aruni bisingo mo bichu bai bisi warjago. Mo bichu always no samudroni gana ginini area o bisi manthogo. Mo bichuni bis umoro okra borok munisong ni bagui asuk khatarnak ngya but ang norok no sawi riwano cherai rok tei khului rok ke mo bichu bai warjagui sakchaya ungui thango tei baksa cherai rok ni ke langma bo chowi thango aboni bagui chung always no mo bichu rok bai cherai rok no banchiriwi tonina ni nango. Carpet viper. Mo viper projati ni kaisa chibuk mo chibuk ahaino to thanda sobab ni ungo. But bono borok munusurok jefuru thanda sobab ni hinui yago romui tisana nayo eba latha bai romui ekhago afuru mo chibuk aggressive ungui thango. Mo chibuk ahaino to waria tei bis gonang boya tabuk norok chongkhna hinke bono tamoni bagui kirinai but ang norok no sawi riwano mo chibuk joli jak furuke borok munusurong ni phasingo kaisa toxic sarui riwo. Tei toxic body o dakti no habui thango aboni bagui sarjangnai borok ni blood flu buthagui thango tei blood flu muthakjaktei ungmani bagui toxic sarjangnai borok ma theilango aboni bagui mo chibuk no buskango nukka hinke bo bai always no chalei tongdi yakhe aroni kharei thangdi. Cone snail. Mo snail normal snail ni selai 70 guna fan gonang ungo mo snail bini akarni bagui tei bokhongni bagui jora o bono sinimaya ungui thango ang norok no sawi riwano mo snail no besirbag no harpek area o se bisi nukjago. Mo snail ni kaisa sting jodi keboni yago ba yakungo nangma matro no nangjangnai borok ma theilango. Mo snail ni kaisa stingo asike bish tongo je ekbar bai no 20 jon borok no buthari mano. Mo snail no secret snail bo hinjago because snail by attack khlaijakma ulo attack khlaijaknai borok only asuk jora no kwthang tongo je romdi kaisa cigarette nungui paima jora suk aboni bagui norok always no amtui hai harpek area o thangfuru nai thangbai di. Video naima bagui jotono hambai tei bayasok video chajaka hinke norok like share khlainani ta pokbai di. Naidi ano Kokborok Facts channel no subscribe khlai ano support khlai bai di tei bell icon sini ridi.